There was a Hindi movie where I was dubbing for Amrish Puri. He went inside and he heard all the scenes. He came out and he asked me, अभी जो अंदर डबिंग हुई है वो तुमने की है? So I said, हाँ सर मैंने किया है। पर तुम्हारी आवाज में तो इतना बेस नहीं है। नहीं सर हम निकाल लेते हैं जब चाहिए तभी। अच्छा कितना बेस जा सकते हो? सर आप कितना जा सकते हैं? भाई इतनी अच्छी ऑडियंस को देखकर मैं तो इतना ही कह सकता हूं कि मोगेम्बो खुश हुआ। As a bass, you know. अरे रामू, अरे भाई, अरे थोड़ा एसी बढ़ा दो, गर्मी हो रही है। After every sentence, there is an exhaust. Now, if I change the bass in this voice, cut off the bass a little bit, then decrease the bass, I will get Mithun Chakravarti. Same exhaust. हे रामू, अरे बड़ी गर्मी हो रही है, चल एसी बढ़ा दे क्या? Cut the bass further, I will get Akshay Kumar. अबे रामू, अबे बड़ी गर्मी हो रही है यार, एसी तो बढ़ा दे। प्रकाश का गला दबा दिया बीच में। आना है। अरे कौन कहता है कम वक्त के होश ही नहीं है। Higher you'll get Jeevan, all these guys. Father, brides are usko high. You know, Anupam Kher, he used his comedy like a new learner, you know, driving learner, you know. Clutch accelerator पे बराबर होता नहीं, तो बीच-बीच में झटका लगता है। अबे साले मुझे मार देगा, you know. Like Ajit had Mona darling, very smart girl. फिर ना कहना कि हमने तुम्हें वार्निंग नहीं दी, you know. Like Pran also had, अबे ओ लाला, अबे धंधे की बात कर, अरे फिर ना कहना कि माइकल दारू पी के धंधा करता है, you know. अच्छा लगा। Why he doesn't look like a Sardar. And Prahlad said, obviously, he will be having the get-up and all that. And he's also going to do your voice. But how can he do my voice? That time I replied to him, just like the way you're talking right now. Like Atalji was there. He was the master of pauses, you know. Watch the eyes. जब क्या कर रहे थे? You can run a lot of commercials in between, you know. I had the good fortune of getting a chance to dub for the great Bala Saheb Thackeray also in his movie Balkadu. मेरे पिताजी चाहते थे कि मैं एक म्यूजिशियन बनूं। है वो अच्छा है और यू नो और हमें भी ये महसूस होता है कि जो इस तरह से जनता हमारा ये जो प्रेम है, ये जो सब हमें देते हैं, हमें उसमें बड़ा ही सुकून मिलता है। अलग अलग भूमिकाएं, अलग अलग इमोशन, डांस, ड्रामा, एक्शन, बिना डुप्लीकेट के फाइट सीन्स, उफ, शरीर जवाब दे देता था।